Karbi Anglong pen Nagaland kedai along Lahorijan ahavar longle adoi ahoi kachiraikomji aphan pura ove kimi a-Karbi atum mathaponsi hako phusar phisar ahut pen kepathirtang arong virdet aphi puthot ingthur ponthusi Karbi rong seng ponthulo. Bangso arong aphan Karbi Rongbarim pusi amen irponlo. Labangso Karbi Rongbarim along kedo-an a-Karbi ning isi kedo angthek kachepaklangji aphan pura non kevangji Jangmi niphai 7 arni Rongbarim angkang rat chingrum amei paman ponpo. Bangso ahut mesen pen kepachun ponji aphan pura Karbi Rongbarim ameiphu Mohen Teron pherangke amei padopon. Pherangke amei along kaningje pon ateng ke, rat chingrum amei along KAAC CEM Tuliram Ronghang pen danglok Team Karbi Anglong atum do-an aphan sitame chepha ponsi nangkachetongdun vekji aphan choningri pon. Nai, Honorable Doctor Tuliram Ronghang, lapen ke Team Karbi Anglong abitum atum aphan nelitum kachopha pon do, Karbi Rongbarim along, alanglitum kachopha pon do. Lasi laso aputhak nelitum ta chesik chedang ponlo, penang an abang ke, 50% sose asai abang non ta chun ponlo. Lasi non kachesik chedang ni kisuman dolang, lasi lahai an abang nelitum kadokave reception committee cheseng pen nelitum lahai adaito abang chethak replo, lasi methang methang akam asai chiklem moklo. Bangso ahut Karbi Anglong arlo kedo-an hamphang asong NGO pen danglok rat asai klembang atum sitame nangchetongdun asonte mesenji lapen bangso rat chingrum amei along kopi athesi Karbi Rongbarim kachokim nangkok ma bangso aputhak klardak pen than pachini ponpo. Lapen aningve abang ke lun kanam alin sitame paman ponji pusi pherangke amei along pen Mohen Teron ningje pon. Kom ason theklonglo, te dak isi ajakong ahem aripo chevangtanglo, amalik chevangtanglo, ilitum akhei, Karbi akhei ta vangtanglo, lasi an pen dak pu mila puti ido pon dak pon lasi ilitum. Pinelo lasi date 7 arni abang ke vanglo, kadokave ta pen ajo tame nelitum lun kanam alin ta nelitum thik pon, date 7 ajo tame, 10 11 baji an dui dance, professional dancer atum nelitum Dimapur pen ta kehang dolo, lapen ke la Debok Terai atum local singer, Gorkha singer atum ta dui, lapen ke Karbi singer atum ta ilitum along do tahai, local singer he, ilitum, kap tingji athak, dan heavy concert lahai kali. News report, KTV News.